tesres yiwet n lbumba deg unafag yettabaɛen lidara n lɛesker n Fransa. Sin akkin tuɣal d tamezwarut fi ttnadin Iṛumyen. Kra n wussan kan unadi, ṭṭfen-tt-id iɛsekriyen Iṛumyen mbeɛd mi tt-wten s terṣaṣt ɣef tayet-is deg waggur n avril 1957. Sin akkin sɛeddan-tt ɣef ubeḥḥet d isteqsiyen seddaw n iɛsekriyen Iṛumyen. Sserwan-as tiyiti ɣas ulamma tuḍen. Tesɛedda tamḥeqranit d lbaṭel meqqren. Ɣas ulamma d taqcict d tilemẓit, tesɛa 22 kan iseggasen di leɛmer-is. Ayen yakk i s-xedmen, ur ssawḍen ara ad tt-id-sneṭqen ula s yiwen n wawal. S wakka i tt-sɛeddan ɣer ccṛeɛ n Fransa, anda ugin yakk les avocats iṛumyen ad d-ḥudden fell-as. Sin akkin, iddem tamsalt-is yiwen n lavuka mi qqaren Jacques Vergès. Yesned tamsalt n Ǧamila Buḥireb ɣer yiwen n ṛṛabul i s-d-tura yiwet n teṭbibt mi qqaren Janet Benxuǧa, i d-isbeggnen ayen i s-texdem Fransa s tiyiti d ayen ur iqebbel leɛqel. Je vivais dans l'obsession de cette affaire puisque on m'avait signalé qu'elle était à l'hôpital Maillot, qu'elle avait été torturée sur son lit d'hôpital, qu'ensuite elle avait été livrée aux parachutistes. Tuɣal temsalt n Ǧamila Buḥired d tamsalt i d-isbeggnen tixidas d lexdeɛ n ccṛeɛ n Fransa, anda i ḥettmen ula f Ǧamila Buɛezza ad tt-id-sneṭqen s tiyiti lakked teɣrit. Ugin yakk ṛṛabulat i d-ittḥuddun fell-as, d ayen i yeǧǧan avugaṭu n ccṛeɛ n Fransa ad iḥkem fell-as ass n 15 yunyu 1957 s lfinga. D ayen i temmuger Ǧamila Buḥired s ucmumex lakked taḍsa. Ṣṣut-is yewweḍ ɣer yal agdud n umaḍal u yakk timura taɛrabin. U yakk lḥukumat nguggat fell-as, anda i d-llant aṭas n tmesbaniyin ɣer tama-s, ɛla ḥsab ayen i d-uran iɣmisen i yellan lawan-nni, anda ssuturen lḥukuma n Fransa ad serrḥen i Ǧamila Buḥired si lḥebs, d ayen i yeǧǧan ccṛeɛ n Fransa ad ibeddel leḥkem i d-iffɣen fell-as s lfinga, ibeddel-it s leḥkem anda ara tesɛeddi yakk tudert-is di lḥebs. Nous préparions même notre déclaration que nous allions réciter devant la guillotine, que l'Algérie libre vivra, Inch'Allah. Taḥkayt neɣ taqsiṭ n Ǧamila Buḥired tesbeggen-d aṭas n lḥif d temḥeqranit i ɛacent tezdayriyin d yezdayriyen lawan n tegrawla. Akka i tkemmel ussan-is di lḥebs alamma d asmi i d-tewwi tmurt-nneɣ timunent.